Мен Жақыпбекова Айгүл ұлым, Қойбағар Елнұр Әли ұлы, 2001 жыл туылған, 19 қазанда, 14 қаңтардан бері Сейтринацияда қамауда отыр. Оның бар тағылып отқан айыбы, жаңа видео түсірген, 14 күні ұстап әкетеді де баланы ұрып соғып, 15-ine барлық показанияларына қол қойдырып алады. Ол тек қана түсіргені болмаса басқа қару ештеңе ұстамаған, ешкімді ұрмаған. Сол видеосына байланысты постта ұстаған баланы содан әлі осы күнге шейін қамақта отыр. Сол баламды босатуын талап етемін. Балам бұрын сотталмаған, арақ ішпей, темекі тартпайды. Өте момын бала. Ол білместікпен балалармен жолдан жұмыстан шыққанда қосылып кеткен, қызық көріп түсіріп жүре берген. Сол видеосу үшін айыпты болып қамақта азапталып отыр.